mis siin väljakul on, et alates keskaitsetest Japkin, Liliu, oppa! Vlasits oli kaunitar! See tuli täiesti ootamatu koha pealt 84. minuti peal. Neljas! Ja Kasantšukil ei ole siin muud kui pead vangutada, sest see tuli täiesti nagu tühja koha pealt ja põmm! Ja sinna kümnesse. Jaa, et ega siin ei ole kellegil midagi puud teha kui pead vangutada.